Ili Arleng Anglong along kelongnei ahan, ning kedoknei ahan, pini nanglitum athengno neli nangvanpilo, jo lahelo Hanche Tara Hipi. Lasi kosonson ma ketun langpon thulonang. Kardom kadokave aphanta. Pini lethot ta neli nanglitum aphan ako isi recipe si nangvanpi thulo. Lasi ke nangkeklang mi ahan saidelo, lapahai ahan ke. Lasi laso ahan si pini selamponpo pulo. Ahan amen ke Hanche Tara Hipi. Jo laso ahan si pini selamponji, tunponji. Lapen nanglitum ta nanglangdun iknoi. Lasi kosonson ma ketun, kopi pisi kenangji ma, lapahai neli nangliphan nangcheshare pon ikpo. To tangte han ketun abang le pangcheng pon thu iklonang. To tangte ketun kedang abang le pangcheng pon thulonang. Non neli nanglitum aphan nangthan pon iklo Hanche Tara Hipi pu hedi. Lasi non fridge alongsi neli hipi abang bi ikkok, amatsi non hipi abang enponlo. Lapen ladak kopi pisi kejokdunji ma lahai athang an hedi, aseng an lapu pangrum ponpo. Labang ke hipi kelir, anke labang ke hipi aki-ik puson he jodi. Anke lake kongkoroi pulo, Kerala hedi aso atum abang. Lapen ladak dothulang hanche, lake hanche lo ke. Hanche ta kelok do, ke-er do mati di, la netum along abang ke ake-er abang lo. Lapen hanche ke hedi la arong thumdun pen nangpo hedi, anke nangchingjok mirpo. Lasi non abang ke hanche lo, anke hala tara ta hem along kecho-e tara hedi, angtuk nangchon-olo, amatsi la Hanche Tara Hipi jo laso ahan recipe si pini nanglitum aphan nangcheshare pon ikpo. Lapen anuttin ta selam theklo hedi, tun theklo, bonsita anuttin mat ke cheshare ponpe mati di, amatsi ne abang mathalo neli nanglitum aphan ta nangcheshare pon ikpo pulo, ketun thekthe atum dolang pulo tangte dak palang ponnang pu jal hedi, amatsi neli la han an kechotun recipe videos si pini pen ke, pini pen kalilo, patumi patumi dik penlo neli nanglitum aphan nangcheshare pon ikpo pu jal hedi. Jongsi kopine kechokche kele do pulo tangte nanglitum nangdiya pon iknoi. Lasi non abang ke neli la han abangsi kosonsonsi ketun pon nangji ma, labangsi neli nangphan nangcheshare pon ikpo pu jalo. Lapen tara abang ke hedi kangsir tanglo mati di, ingdukpik jo la ingnon, arlo apot abang lo lake, ingdukpik an, pu inghum longte hedi, ingchinglok un pet ta theklo. Lapen hanche ta ekdom akangduk akangduk lo jo. Non abang ke la tara hipi lapahai ke leptang thailo, anke la hanche abang ta hedi, lason arvo ingduk u ulang mati di, la kangduk an inglok pet pet po pulo. Lapen angsu ta dopik phere meme jo. Lake angsu theklonglo bo. Arvo la aro along anta dolaplo jo. Ake-er aja pinang mati di, amatsi ersiplo, langmesen hedi, hala kelok ta langmesen hedi, chomesen hala ta isivetlo. Bonsita labang ke ake-er hanche abang lo. Lapen akangduk kangduk an ke hedi lason ingbeng pon pet petlo jo. Angjok saide lang mati di hanche abang. Theklong pen ta ekdom ining arong meme le hedi. Lapen hanche ke non nangkeklang bilang, netum ta nonsi first time lang ho kechoji, ketun ponji. Amatsi nanglitum aphan ta nangcheshare pon iklo. A season tin si ahan ta nangkaprek kaprek titi mati nangkeklang hedi. Anke non ke kephang-ok apor nangkelepo. Amatsi la hanche lahai ta nangchingjoklo jo, lahai ke kephang-ok si bisi koi kedodo mati di. Anke non abang ke hanche hipi tara jo lahai lo, nangliphan nangcheshare pon ikpo, ako anuttin ta aning hangji kecho ta hedi. Lapen non do-an hanche ta neli ingto pon thailo jo. Anke la tara lahai ta lo, lasi non abang ke cham dam thu-et lang ho. Anke ketun ponpo. Lasi non abang ke cham tang thailo, lake hanche lo, anke tara lo, birik thethom lo, hipi phlak dakdak lo, ke kongkoroi lo, ingti pidunpo, anke ako dolang nempo, nempo ke kenangsot lo, hanthor ahan la hanche along ke hedi, anke lake menthu. Jo la-an lo, pini ketun ponji ahan athang ke. Lapen non abang ke neli me pakar ponpo, ladaksi tun ponpo pulo. Lang pon iktha nanglitum. Kecheng hedi la hipi, tara jo lahai akangtang ahormu hedi, lahai pamen-et nanglang, hala hanche mane akethor ahan ketun along ke hedi lahai pipi ma kejokdun aseng lahai pamen thai nanglang. Kalite mo aphi si jokdun plong hedi ingtang ham ason dokokji pupu hedi. Ke lasi non ne abang ke la kechengsi laphai kejokdun aseng an abang kecheng pamen-et lang, ladak lang pilo, ingti pilo, anparke kupchekpo, la paparklok nang un an hedi. Lapen penang an karklok arjidinglo han abang hedi, ke la tara hipi lahai jongsi menlo plong te hala hanche abang jokdun mepo. Karklok ekdom arklok set an ledi. Lapen non abang ke men ma menme ma pu hedi neli langponpo. Lapen men ma menme ma pu lang nang, jo lang-iknon, hipi ta ekdom berlut berlutlo, la tara ta berlutlo hedi. Lasi non abang ke la men rintilo apot han abang. Anke hala tara, tara pusi puthu hanche abang hedi, hanche abang ke jokdunlo nang. Kedo ke kali la harlung isi ta ave jo, ada have hedi. Seta kethor kethor dak mati di, la-an ta choklo, chutney si selamponji mati di. Anke han pi jongsi selam-ik pulote hedi, alang padosur nangpo, chutney pulote alang abang pathep hok nangpo, la-an chotlo hedi. Lapen menthu ta joklo. Ahan ko-an ma ke-ong kekom chotlo menthu kejok ke hedi. Jongsi ahan do-o pulote nanglitum menthu ta pa-ongchet nangpo. Jongsi ahan komhek pulote non ne asonsi ketunpon asapso pulote chutney system pulote hedi nanglitum menthu abang pakomsom nangpo he. Athe lason ahan komsom ahan ketun along jongsi menthu do-o pulote ho thu thikpo. Lapen ahan ong-o alongsi menthu pakomhek pulote thor thu areppo mati di. Amatsi menthu abang ke la ahan ko-an ma ke-ong kekom lasi langdam nangpo. Anke non abang ke penang an arkloklo jo. Lapen non abang ke ahan abang hedi kemenpo angdenglo, anke dak nempo ta jokdun-ik kali pulote loksepo mati di. Amatsi nempo neli samus hini thakthaklo jo kejokdun hedi. Ke la tara hipi lahai ta hedi lason pangjir, asapso pangjir ni nangpo hedi kali pulote chamsoipo mati di. Anke lasi lapu asap sap samus pensi pu pangjirpon hoi hoilo hedi. Jongsi ako pangjir thu ni longte lake ingjir thu lam asonpo mati di. Si non asap sap pu samus pensi tokpon top top nangpo hedi. Anke kekup ta kup nangnelo, non ke ahan kemen angdenglo mati di. Si kup nangnelo, lapusi paparklok nangpo hedi. Ke dak kejok-ik aseng an ke jok thailo, ajat ta jokdun nangnelo anparke. Jo lasonsi neli kechotun ponpon hedi, lason hanche ahan. Hanche hipi tara ahan hedi, lasonsi choselam ponpon, chotun ponponlo. Anke non abang ke men-etlo, neli gas ta off chek hedi. Ajo chutney pulo ke. Jongsi ahan piji asonsi tunji pulote nanglitum alang padosur nangpo. Non abang ke neli chutney mane ninok, aninok tok ya hedi, lasonsi selam ponlo. Anke non abang ke men-etlo, rung-etlo, kechumi angdeng thu-an jo. Jo lasonlo hipi hanche ahan ketun a-recipe. Lapen nanglitum jongsi ning dok pulotangte nangli jirpi jirpo aphan share pon-ik tha.